guys, temennya aku bikin hampers lebaran. Jadi aku mau bikin bolu marble premium. Jadi ini gelombang kedua aku dalam bikin bolu marble premiumnya. Sebelumnya aku udah pernah bikin dan sukses. Dan ini durasinya kalau bikin itu satu bolu itu bisa sekitar kurang lebih 2 jam ya guys. Makanya sehari itu aku cuma bisa maksimal 3 loyang aja guys. Menurutku bolu marble premium ini cocok banget buat hampers karena bentuknya itu cantik banget dan rasanya itu manis, gurih, dan legit, dan aroma butternya itu bener-bener wangi banget guys. Nah ini aku udah selesai ngadon, tinggal di oven aja kurang lebih itu 1 jam. Setelah matang dan dingin tinggal di packing aja ya guys dengan box cantik. Nah ini hasilnya ya guys, cantik banget gak sih?